Gość z 3. piętra. Zanim zgasisz światło, mam pewną historię. Będzie o miejscu, które każdy dobrze zna, kto mieszka w bloku. O klatce schodowej. Wiesz, w każdym bloku jest klatka schodowa. A w tej historii ktoś siedział pomiędzy 2. a 3. piętrem. Nigdy nikomu nie patrzył w oczy i zawsze był w tym samym miejscu. Dziś opowiem Ci, co się stało, kiedy jeden chłopak postanowił w końcu zapytać, dlaczego. Nazywał się Bartek. Mieszkał na 4., ostatnim piętrze. Zwykły blok z wielkiej płyty na obrzeżach Katowic. Pracował na magazynie, nic ciekawego. Miał tylko 2 zmiany, a pracę kończył zawsze o 22. W bloku znał prawie wszystkich. Panią z 1. piętra, co dokarmia dzikie koty. Studenta spod 1, co zawsze grał głośne techno w piątki. Tylko ten jeden gość był jakiś dziwny. Pierwszy raz, jak go zauważył w styczniu, wracał pijany z imienin. Pomyślał, jakiś bezdomny. Drugim razem początkiem lutego, a z czasem pokazywał się coraz częściej. W połowie czerwca przestawało już go to dziwić. I wiesz, co jest najdziwniejsze? Ten facet był zawsze tak samo ubrany. Czarny płaszcz z kapturem to jedyne, co Bartkowi rzucało się w oczy. Nigdy nie bawił się telefonem czy palił papierosa, tylko siedział, jakby czekał na pociąg, którego nigdy nie było. Wracał z pracy zawsze o tej samej godzinie, 22:15, autobus, a pod blokiem był 22:44. Przestał już nawet zwracać uwagę na faceta opartego o ścianę, z kapturem na głowie i rękami w kieszeniach. Nigdy nie ruszał się, kiedy Bartek przechodził obok. Tylko było słychać jego oddech, cichy, równy. Aż przyszedł wtorek. Wyszedł trochę wcześniej z domu, na dole zaczepił portierkę, panią Halinę. Starsza kobieta, która dorabia do emerytury. Mimo że nie mieszka w tym bloku, to zna wszystkie ploteczki z osiedla. Pani Halino, a na 3. piętrze to kto mieszka? Kobieta przetarła okulary. Synku, na 3. piętrze to od wielu lat nikt nie mieszka. Mieszkanie stoi puste. Nie wiadomo, do kogo należy. Spółdzielnia też nic nie wie. Ściszyła głos, dodając, podobno od czasu wojny stoi puste. Czort wie, czy nie mieszkał tam jakiś Niemiec. Bartek tylko drętwo się uśmiechnął, podziękował i poleciał na autobus. Tego dnia nie mógł się skupić. Nie dawało mu to spokoju, a w głowie miał tylko jedno. Muszę się zapytać. Wracał z pracy. Był kompletnie przemoczony. Lipcowy, gęsty deszcz nie zostawił na nim suchej nitki i miał tego wszystkiego serdecznie dość. Zatrzymał się na 3. piętrze. Odwrócił się, spoglądając na półpiętro. Serce waliło mu jak oszalałe i powiedział, przepraszam, pan tu mieszka? Facet nie odpowiedział od razu. Ten moment wydawał się dla niego wiecznością. Słyszał tylko kapanie wody z jego kurtki i bicie własnego serca. Potem gość podniósł głowę. Pod kapturem była ciemność i powiedział jego głosem, nie, ja tu czekałem na ciebie. Bartek chciał uciec, ale nogi mu zdrętwiały. Facet wstał bardzo powoli i zaczął wchodzić po schodach, dokładnie za Bartkiem, stopień po stopniu. Bartek się otrząsnął.
Poleciał na 4. piętro, otworzył drzwi do mieszkania, wpadł i je zatrzasnął. Oparł się plecami, oddychał ciężko i wtedy usłyszał to. Kroki zatrzymały się przed jego drzwiami i ten sam głos, jego głos, za drzwiami powiedział: już jestem, możemy pogadać? Bartek nie spał tej nocy do rana. Rano sprawdził kamerę na klatce. Na nagraniu z 22:44 widać było tylko jego, wchodzącego samego, zatrzymującego się i mówiącego do pustej klatki: przepraszam, pan tu mieszka? Od tamtej nocy Bartek zmienił zmianę. Wraca do domu po 14:00. Mówi, że na półpiętrze już nikogo nie ma. Pół roku później już zdążył zapomnieć o facecie. Zmienił się z kolegą na 1 dzień zmianą. Wracał zmęczony ostatnim autobusem linii numer 138. A gdy mijał 3. piętro, usłyszał oddech. Cichy, równy. A potem głos, bardzo zmęczony. Jego głos powiedział: czekałem na ciebie. Więc jeżeli dziś wracasz późno, wejdź szybko, nie zatrzymuj się na 3. piętrze. Jeżeli ktoś ci zada pytanie twoim głosem, to nie odpowiadaj. Dobranoc.